Облыстың туристік әлеуетін дамыту мақсатында 1-3 қазан аралығында ақпараттық тур өтті. Оған елімізден бөлек ТМД елдерінен әр түкпірінен келген танымал блогерлер қатысты. 2 күн бойы Ақтөбенің көрікті аумақтарын аралап, тарихи жерлерін көрді. Әлеуметтік желінің белсенді қолданушылары өз көргендерімен көпшілікпен бөлісті. Осылайша аймаққа келетін туристің қатарын арттырмақ. Бүгін белсенділіктері үшін алғыс хатпен марапатталды. Контент арқылы осы блогерлердіге шығартып, бізге келетін ішкі туристердің, сыртқы туристердің санын арттыру болып табылады. 3 күн аясында бізде Ақтолағай, Аққұм секілді Байғайын ауданында орналасқан туристік объектілерге апардық. Сонымен қатар Мартүктегі Аққайын орманына апарып, өзіміздің облыстың әлеуетін көрсеткен болатынбыз. Бүгін енді бізде ақпараттық турдың соңғы 3-ші күні, бізде қазір осы Көктөбе қонақжайында бізде конференция өтіп жатыр осы блогерлердің қатысуымен. Жалпы бізде осы ақпараттық тур жыл сайын ұйымдастырылады, яғни нәтижесі өте үлкен.